Hola tigres, ¿qué tal? Espero que bien. Bueno, os voy a traer aquí el pack de sonidos de puta madre, el pack de sonidos para editar los vídeos que os queden genial. Por cierto, os recuerdo, aquí os dejo las etiquetas, el vidIQ tutorial que os va a ayudar un montonazo a posicionar vuestros vídeos en YouTube. Os lo recomiendo al 100%. Y, por cierto, si no estás suscrito, suscríbete ya, de ya. Y nada, os dejo en los comentarios el link a la descarga de los sonidos. Y, por favor, en los comentarios poned qué sonido os gusta más y cuál os gusta menos. Os animo a que lo hagáis. Nos vemos en la próxima. Hasta luego. Fatality. Holy shit. Monster kill. Prepare to fight. Rampage. Ha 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 ha!